These are just supporting papers. Yeah. Nitulike katika interview hii. Yeah. Nĩmanye akili yaku ĩvikĩte va. Ĩvikĩte va. Na wĩna talent. Na twĩna talent ĩla tũkwenda wĩnayo. Yes. Yeah. Kĩu nokyo mũsyai ũtonya ũtethya mwana akyo, by the way. No, nona ĩ. Yeah, ti ati nĩngũkathĩe mũndũ. Yeah. But every Sunday, ũnona twĩ so glued katika TV. Yeah. Tũtheke. Yes. Tũsyaĩĩsye TV. Yeah. Matũthekye. Matũthekye comedy. Yes. Yes. Matũthekye. Yeah. Na mũndũ ũsu nĩwambumya stress. Imagine. Na nĩ talent na yake. Nĩ wa earn mbesa. Mũndũ ũsu nĩ a lot of money. Aliumala, nĩumala na kyaũ? Pesa. Ui. Pesa, yes. No, na ti mbesa nini, by the way. Yeah. So, labda mũsyai ndũkone mwana waku ena kĩnengo kya ũsũnga. Wone mwana waku ta ambĩĩa ũsũnga tokwa. Support that talent. Yeah. Ndũkone mwana waku ena kĩnengo kya kwina. Wone mwana waku, ai, wambĩĩe kwasya, "Etha ndũkwina gospel, papa kwakwa ndũkwina." Hapana. Etha ina bongo, eka na mwana ina bongo. Etha mwana ũsu talent yake ina ndanzi, yes, ekana nake amba ũkũna ndanzi. Ketha nĩ footballer. Etha wenda atw'ĩke wa gospel, Ngai akamosa vu ndanzinĩ amũtũnge vaa kwa gospel. Yes. Sio kazi yako. Yes. Yeah. Na ketha nĩ footballer. Yeah, ekana nake akũne mũvĩla. Maite mbesa sya football ta kĩndũ kĩngĩ. Vibaya sana. Oyu kaliko sya Ũkamba. Pe event yende. Yeah. Yitwa Talanta Hela. Hela, yes. Talanta Hela nĩ kũisya ĩ talent na waikwata mbesa. Yeah. Wĩw'a hela. Ĩĩ. Wĩisye talent. Hela. Na hela. Na mbesa. Etha mwana waku one na kĩnengo kya ũtangaasa. For God's sake, ekana nake, ndũkambĩĩe kwasya atangasie mĩkola. Twĩsĩ ithyĩ twabrandiwe masyĩtwa onthe. Ithyĩ twĩthaa mĩkola ĩla mĩthũku kũũ ĩũlũ wa nthĩ. Ni sawa. Hatukatai, yes, lakini ndũkone mwana waku ena talent ya ũtangasi. Yeah. Wasye, "Ndiĩtĩkĩla mwana wakwa atw'ĩke ta Kaslim." Ũkw'o nĩ Kaslim, wĩ Kaslim, nye ninye. Yes. Ambĩĩe kũhukumu mwana waku nakwa. Nye nona wakwa osa kĩsiko. Na aithiũka kukwata. Mata Sports. Kenya katika World Athletics Championship, twi namba 5 yu, yeah, katika standings sya the whole world. Yeah. Tũtongoiwe Africa, tũtongoiwe nĩ Ethiopia. Ethiopia total mena mitila 6. Ithyĩ ta Kenya twĩna mitila 3. Yeah. Lakini bado mathaũ asu no maendee. United States nĩmo matongoetye, mena total ya mitila 14. But yeah. US isindangaa mitila mbingĩ nũndũ methaa me katika tu event twingĩ. Kuna badminton, kuna tennis, yeah, kuna swimming. Methaa malikĩte katika events mbingĩ. Lakini Kenya wĩthaa tũyaitiwa kũsemba. No kũsemba twĩthaa twĩkwetye. Na javelin. Na shot put. Yeah. Nĩkyo kĩtumi wĩthaa. Okay, na twapanga kũsinda, yeah, i mitila, especially sya kũsemba. Tunacheza kasi. Nĩmatũtambũa. Yes. Nũndũ ve ĩvinda mũsũngũ ũmwe waisye, yeah, vai nthĩ ĩtesĩ national anthem ya Kenya. Yeah. Nũndũ nĩkũnĩtwe ĩkakũnwa, ĩkakũnwa. Kĩla vandũ. Yeah. Vai vandũ ĩtakũnawa. Ĩkũnawa kĩla event. Nũndũ na, ona kĩla event yĩthela, ĩĩ, gold nĩ Kenya. Yes. E Mungu nguvu yetu. So, national anthem ya Kenya, yeah, nĩ international anthem. Yes, yes. Yeah. Katika maũndũ ala angĩ, nĩ kana EPL, yeah, nĩyĩkwenda kũtũmĩa ĩla yĩtawa stopwatch. Stopwatch nĩyo ĩla weeka time wasting. Yeah. Wĩsĩ, athaũki nĩmendaa kwĩka time wasting, especially katika throwing balls. Yeah. Ũkona mũthaũki nĩwasa mũvĩla, na aithiũka paa, aithiũka hapa paa, kule. Aete masaa. Ayanange ĩvinda, especially ĩ timu ĩtongoetye. Pe mũthaũki ũnanangie masaa nanewa mpaka red card wa Arsenal wĩtawa Tomiyasu. Tomiyasu, manai matongoetye kwa goal ĩmwe, yeah, ĩũlũ wa Crystal Palace, na katika makwata mũvĩla wa kwĩkya. Martin Odegaard, ũla nĩ captain woo, ooka kwĩkya. Na ananga masaa, ananga masaa, yeah, ndatĩka syake, second syake syathela. Anenge Tomiyasu. Tomiyasu nake ananga, ananga. Referee ona vaa nĩkyo. Ĩĩ. Huu ni mchezo wa paka na panya, wendee va. So, nĩ kana stopwatch isu nĩũtũmĩwa nũndũ wa time, yeah, wasting. Otherwise, mambo iko sawa. Yeah. Mbesa mbau.